Conas tá a chuirde, seo dána scríoch mé roinnfá blianta chuoine inis, maidir le cuireann an domhain sa sacair a bhí atóirliú ag an am sa Bhrasaíl, agus tá rudí áirithe dáin seo nach bhfuil ábhartha beidir fós go politiúil, agus rudí áirithe ann a dathráing inis, agus má haíonn sacair leat, tá sé sin gur brath tá sé seo ábhairn feargach ach beidir go gcuirc sibh sim sa cheann áirithe seo. Nach n-Íosfaidís Peil. Se hugging an samhradh, se hugging an samba, keepie-uppies an trá, is iar-imreoirí sacair shasana an teilfís gach an lá, se hugging chugainn an domhain, se hugging an bochtanas, se hugging ciréibeacha, se hugging mothúchán deas teolaí istigh, se hugging staid ullmhigh an bliain, se hugging favelas atá ndíbirt amach, se hugging camastaíl fifa is FAI na héireann, sinne ag fifa, ag an blatter, ag an pebre, around níon an Perth. Ach is cuma, mar tá sacair a going, passion deimhne na ein fashion eile, braníní sé an sacair, an ceann mór na Bhrasaílaigh sa bhaile, drugstad na tíre, nach cuma, se hugging an sacair, brú an knap dargan inis, má hastíí an tuile sacair wet, brú knap an ATM de feicáil bhfuil airgid fág in éachar agat, brú knap de intine le tusú an tús, chlór bán. Fuck opium, tá sacair a going. Se hugging chugainn an domhain, cool, one in cra as an angach. Níl graim bíg le chur Peil agus cuma, mar tá sacair a going, tá an domhain ile imethe chun foc singe an dé deirg, tá muid fósa gíoch as lucht na manc. Dine bhí starma there sin. Tá cóníir me gil dara, ó tairg an troch níos éitrime, ní sé lecho donna sin. Duchtúirí is banaltrí scapa fud na crinne, éis de bhéil, nach bhfuil sacair a going. Nach bhecinn tú, tá sacair a going. Brisú mo chrí mion smidiríní, cara imethe an óil, cara eile leat fós an dóil, is an tain cheann eile hart a fill bhaile an astráil tréis sucride, ach ná curach sé ó chulathú, mar is féidirling ile brandú an sacair. Déan cilúra an dearód agus dearúd an druchród uhathaing ná smuoinnig na favelas. Tá málaí mór an múla a bhaistí an bochtanas de orthú seo, is féidir go méidir go ach is cuma. Cóúidir cho focht, seo hugging chugainn an domhain, níl cead a dhiúil tú, or is sé seo chugainn an domhain agus bannig tú teilfís, tá galar éigen na dóiltrí mo chuile amach, measan na duchtúirí nach bhfuil fácach sé bhí, ach is cuma, mar go méid craobh an chugainn na hart faoi sin, is beag ladran Obama fós a ladra fartúise far siochána, is lucht na cúil éisteachta, éist, fuist, chuile, éist second. Cool! Se agad chugainn an domhain a bhainnig díalt an ile agla. Cool éisteacht dhigaithe. Caffar branú, caffar éisteacht, síosteach agus déan series recorderm, brannig me seasca ceart cluiche, brannig agus osclófar de bheon gabhan úr, agus tuig nach bhfuil aon rud eile ann-dit, agus nach cuma, mar deire hir hawl, nach bhfuil fucking sacair a going. Seo hugging chugainn an domhain, níl cead a dhiúil tú, or is sé seo chugainn an domhain agus bannig tú teilfís.